Ado lo carito ciek lai ko, viewer ah. Ado patang ko kawan ko namonyo si Muih. Jadi sadang lamak-lamak kami duduak baduo dakek urang jua martabak, sambia makan martabak, sadang angek-angek bana martabak ko, martabak bangka ko kami makan ah. Jadi tibo lo si apo, si Dancin. Tu batanyo nyo ka si Muih, "Dari ma patang Muih mailang jang?" cek. Tu patang den ka pai Malaysia mah, cek. "Manga ka Malaysia?" cek. Tu ndak ado doh rencana pai cari karajo. Ndak ado dapek karajo doh, cuman den lai ado adiak den baduo urang sinan, cek. Sinan lah den sabulan, cek. Tu di ma adiak ang di Malaysia tu, cek. Tu surang lai di, yang surang di Pahang, yang surang di Johor, cek. Tu. Oh, cek. Tu, alah, cek, panjang carito tu lah, pailah si Dancin ko lai kan. Tingga kami baduo jo si Muih lai. Tu tanyo ka si Muih, "Wah, parasaan awak, adiaknyo tu surang nyo di Kuala Lumpur ni. Kok baduo kecek ko?" cek. Tu tanyo, "Muih, baduo adiak ang di Malaysia, Muih?" cek. "Ndak," cek. "Tu baa kok ang sabuik duo tadi?" cek. "Tu sia yang di Pahang tadi tu?" cek. "Ado nan sajaweknyo," cek. "Baa tu?" cek. "Baa itu lo?" "Iyo, paja tu batanyo juo, jaleh muncuang nan barisi urang ko," cek. "Angek lo lai," cek. "Tu mangko den jawek Pahang, kalua aso angeknyo," cek. "Ado jawek Johor, mah itu lo," cek, "kalua lo aso angek," cek lai, cek. Tu mah itu amuah lai nyo batanyo-tanyo mah, kalera paja tu, jaleh muncuang barisinyo batanyo juo, cek. Tu den bae galak lai kan. Itulah kawan den tu, si Muih namo itu.